Wel, y Welsh Whisperer dwi i, a dwi'n teithio rownd Cymru fach i gyd ac yn canu caneuon gwerin, pop, cefn gwlad, comedi i diddannu'r dorfe. Pan fues I yn grwydryn, yn croesi ffeimiau gwledydd, yn teithio'r byd trwy'r dydd a nos yn hedfan fel yr hedydd. Mi yfais yn hafarndau pell yn neuaddau cwrw'r Almaen, yng nghocktail bars Las Vegas a chantinas dinas Mexico. Hon roedd rhywun ar goll, yn torheilon llosgi'n goch, gweithaf ar dop fy llais, dwi'n edrych am Gymraes. Mae cyfuniad y Welsh Whisperer ar MC Mabon yn rhyw fath o gyfuniad lle mae cefn gwlad a'r stwff trefol yn just cwrdd. A dyna cyfeiriad ni eisiau mynd nawr. Achos sa erioed i cwrdd â Griff MC Mabon wyneb i wyneb, ond erbyn heddi mae gennym ni'r we, felly ni'n cysylltu dros hwnna a lot. A nath ei cysylltu â fi a gofyn os ni eisiau recordio cwbl o gyneuon a roi nhw allan, a wnaethon ni ar label Tarw D, a mae ar werth ar-lein. Fan mawr o'r we, fyddai'n ffindio lot o bethau ar y we. Dwi eisiau edrych am rhyw syniadau, rhyw hel trwy'r archif, blogiau, pobl a ffindio sut mae'r artistiaid wedi datblygu, achos mae hanes cerddoriaeth Cymru yn diddorol iawn, a ar y we byddai'n ffindio rhan fwyaf o'r bethau dyddiau yma, fel lot o bobl yn siŵr. Bach wrth glywed hi yn canu, mi sy'n syth amdani, ond fy nghalon i sydd dal ar glod, oedd erioed wedi plygu papur bro. Roedd rhywun ar goll, yn torheilon llosgi'n goch, gweithaf ar dop fy llais, dwi'n edrych am Gymraes. O'n i arfer defnyddio offerynnau, pethau fel yna oedden nhw'n dal fi nôl, felly es i draw at yr MP3 a byddai'n canu dros traciau fel yna. A mae'n dibynnu ar y nosweithiau, dwi wedi gwneud nosweithiau Noson Lawen tu allan yn y cefn gwlad, nes i wneud un mis Awst, dwi'n meddwl oedd e, yn Blaen Waun yma'n Sir Gyfyrddin. A oedd hwnna'n, enghraifft, yn llawn ffermwyr, boes cefn gwlad, pawb yn mwynhau, dwi'n meddwl, ond nes i wneud gig yng Nghanarfon wedyn, oedd yn dda iawn hefyd, ond oedd y dorf yn hollol wahanol, oedd na ddim ffermwyr yna o gwbl, oedd dim un, oedd yn anodd I fi. Draw yn Argentina, mi glywais Christina, yn chwarae'r panpipes ar y mynydd wrth ysgwyd boch ar tina. Mi sanais o'r diwedd o deimlo cariad pur, ond torcalonus oedd clywed oedd hi ddim eisiau dod i'r Eisteddfod sir. Roedd rhywun ar goll, torheilon llosgi'n goch, gweithaf ar dop fy llais, dwi'n edrych am Gymraes. Enw'r album oedd, yw, Plannu Hedyn Cariad, a mae'n ffrwyth o cynheuaf hir iawn. Mae'n delio gyda lot o themau a syniadau amrywiol sy'n seiliedig ar fywyd cefn gwlad. Pethau fel o'n sôn am yn gynharach, bara brith, bwyd, cael cennin, cwrw, merched cefn gwlad, joio byw. Nôl yng nghanefin cefn gwlad, troi'r tir a phlannu ffa. Dwi'n sôn am ffermio na, dwi'n sôn am ferch Gymreig. Sy'n wrth y modd yn perfformio gyda Wil Tân, felly ar draws Ynys Môn. Mae pethau o ddifri yn mynd o nerth I nerth nawr. Amser cynheuaf wedi dod, tir ffrwythlon roddwn clod. Dwi wrth fy modd ar merched del Gymreig. Croeso nôl.